Manzana y cebollín, es tu espíritu. Cartoon Network. También puedes descargar gratis la Cartoon Network 2 y ver todos los episodios. ¡Yeah! Vamos. Vamos. Carga pues. Carga. Carga. Saca, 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 saca. Saca, saca, saca. ¡Ay! ¡Ay, no! Luego con tu mano derecha sobre la esquina opuesta y tu otra mano izquierda sobre la manga. Dobla los extremos hacia adentro. Haz un doble enjuague con la parte interior. Dobla el tren hacia adentro. Sácala de la pégala para suavizar la herida. Tengo fe. Aprieta más fuerte. Y listo. El doble secreto funciona en pantalones, en abrigos. Vamos. Nunca lo intentes. Solo faltan 2 dedos. Perdí. Perdí. ¿Cuán cuidadoso seas con tus planes? No. Así que debes estar preparado para todo. Eso. Paso 2. Es imposible pasar más de un día alejado de una computadora. Pero son muy estorbosas. Incluso una portátil ocupa mucho espacio. Lo que necesitas es una supercomputadora que quepa en la palma de tu mano. Hola. La computadora de viaje sirve como traductor. No. Como guía turística. La vuelta a la derecha. Has llegado al monumento a la rana alcaldesa. Paso 3. Es muy importante que lleves tus propios artículos de baño. A donde vayas, el clima podría dañar tu cabello. Puedes aprovechar el espacio dentro de los zapatos para guardarlo. Acondicionador, cepillo de dientes, dentro del zapato izquierdo y lo sabes acomodar. Paso 4. ¿Has pensado qué comprar? Sé que tal vez quieras probar cosas nuevas, pero no sabes si la comida exótica te puede hacer mal. Es mejor no arriesgarse. Pero ¿cómo llevarte tu comida favorita? Puede ser sándwiches, claro. Sí, lo completé. Las maletas de la naturaleza. No pensarás meter tus hermosos sándwiches así nada más en la maleta, cuando puedes meterlos todos dentro de tu refrigerador. Solo utiliza vamos, ¡hello! Sí, morí. Paso 5. Morí. Este es el video de hoy, espero que les haya gustado.